Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dicle, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber çok güzel bir proje yapacağız. Bir yıl boyunca artık yakın çevremin bitir de biz de yapalım dediği, eşimiz artık bitir dediği projemi bitirdim ve onun videosunu çekiyorum size. Böyle uzun bir konuşma yapmak istiyorum çünkü yaptığım projenin bir hikayesi var. Bunu anlatmak istiyorum. Sonra vay efendim çok konuşuyorsun gibi bir yorum gelmesin. Çünkü bir videomda böyle bir yorum gelmişti. Beni çok üzmüştü. Projemi anlatıyordum. Onunla ilgili bilgi veriyordum. Bir hayalim olduğunu söylüyordum. Bunları anlatırken birileri rahatsız olmuş ve bunu çok konuşuyorsun şeklinde ifade etmişler. Şahsen ben çok üzüldüm. Çünkü YouTube videolarında çoğu insan çok konuşuyor. Bu şekilde zaman doldurmaya çalışıyorlar. Yaptığım projenin manasını açıklamak istedim. Demek ki birilerine bilgi paylaşmak batmış. Ona şunu demek istiyorum buradan. Gerçi bu videomu seyreder mi onu da bilmiyorum. Seyretmiyorsa bile onun gibi düşünen bütün insanlara söylüyorum bunu. Çok acil işiniz varsa YouTube'da gezmeyin. YouTube'da ne işiniz var? Gidin işinizi halledin. Yok ben izleyeceğim. Benim işim de var ama ben oturup seyredeceğim senin derseniz altta kırmızı bar var. Onu böyle hızlandırın. Hemen yapım aşamasına geçersiniz. Ama yok ben uğraşamam öyle şeylerle derseniz de YouTube çok kolaylık sağlamış. Hemen aşağıdaki açıklamada orada saniyeler var. Saniyelerden bir tanesi şöminenin yapılış videosu. Oradan itibaren videoyu seyredebilirsiniz. Sonra vay efendim niye konuştun demeyin. Peşin peşin söyleyeyim bunları. Şimdi uzun süredir konuşmalı video çekmiyordum. Bugün çekeceğim çünkü bugün kanalımın 1. yaş doğum günü. Kendin yap projeleri üretiyorum. Zaten 1. videomda da kendimi tanıtmıştım. Aslında 5 yıl önce açmıştım bunu ama video atmak gibi bir planım yoktu. Instagram'da 5 yıl öncesinde kurmuştum. Daha sonra bıraktım. 1 Aralık'tan itibaren tamamen yani YouTube kanalımla beraber aktif bir şekilde devam ettiriyorum. Instagram hesabımı daha aktif şekilde kullanıyorum. Bazen video çekmek bana yorucu gelebiliyor. Montaj süresi var, içerik üretme süresi var. O yüzden burada çok aktif olamıyorum ama mümkün olduğunca artık her cumartesi saat 12'de video paylaşım yapıyorum. Ama bunun bir farklılık olduğu için 1 Aralık 2020 tarihindeyiz ve bugün de size bonus video olarak bunu paylaşıyorum. Ben zaten yılbaşı zamanını çok seviyorum. Diyeceksiniz ki işte bizim dinimizde böyle bir şeyler yok. Dinle alakalı değil aslında. Beni benden alıyor. Ben sadece o görselliğe yani ben de mümkün olsa bütün ay boyunca böyle süslü püslü gezilsin isterim. İşte o atmosferi sevdiğim için yabancıların paylaştığı fotoğraflara bakınca çam ağacının yanında mutlaka bir şömine oluyor. Ve o şömine böyle çıtır çıtır yanıyor. Bu çok güzel. Şömineyi de ayrı kullanabiliyorsunuz. O da çok güzel. Ben zaten şömineyi oldum olsa severim. Ama bakımı çok zor. Bakımından önce bir yapım aşaması var. Ve bu da bir maliyet gerektiriyor. Elektrikli olanları çıkmış. Onlar da biraz pahalı geldi bana. Yılbaşına yaklaşıyoruz. Bir şömine yapayım. Ama nasıl yapayım? 5 dakikada hallet fikirleri baktım. Orada kolileri üst üste koyup kaplayıp şömine yapıyorlar. Ben öyle beğenmedim. Çünkü çok yapmacık geldi bana. Çocuğum 6 aylık olduğu zaman ona bir tane mama sandalyesi aldık ve onun kutusu çok hoşuma gitti. Ben bununla dedim şömine yapacağım. İlkten böyle 1-2 kişiye paylaştığımda böyle tuhaf baktılar. Hani yani koli yani sonuçta nasıl bir şey olabilir ki? Tepkisi verdiler. Tam 6 ay boyunca. Yani öyle kolay bitmedi. İşte o zaman çocuğum ufaktı. Acemi bir anneydim. YouTube videolarım yoktu ama yine yapılacak çok iş oluyordu. Gelen giden çok oluyordu. Haliyle yaptığım işleri çabuk bitiremiyordum. Yaptım. Şöminemi ağacımın tam yanına koydum. Bir fotoğraf attım. Ve abim dedi ki neden sen bu kadar iş yapıyorsun? Neden video çekmiyorsun? Dedi ki yaparım galiba. Para da kazanırım falan dedim. Böyle bir anda para kazanacağımı falan düşündüm. Çünkü araştırmamıştım. Herkes işte YouTube'dan para kazanıyoruz falan deyince ben de yapayım. Güzel fikirlerim var. Onları da uygulayayım. Daha düşündüğüm ama yapamadığım, geçen yıldan beri yapamadığım fikirlerim hala var. Yapayım dedim. Para kazanırım dedim. 1 sene oldu. Daha bırakın para kazanmayı, kanalım reklama dahi açılmadı. Bunun için sizden destek istiyorum. Hayal ettiğim gibi olmadı ama yine de dedim ben pes etmeyeceğim. Yapacağım bu işi. Koli aradım yapmak için. İşte kargo ile bir şeyler geldiği zaman ufak oluyor genellikle. Büyük olmuyor. Benim için 2 ay arama süresi oldu. Yapı marketlerine gittik artık. 3 ay boyunca koli bekledim. 2 ay aradım. 3 ay daha bekledim. 5 ay. Ama 5 ay boyunca ben koli bekledim. Bir ara ümidi kestim. O zaman küçük kolilerden büyütüp bir şeyler yapayım. Bir haber geldi. Gittik kolimizi aldık. Koli geldi. Ama göbeğini oluşturmuş oldum şöminenin. Bu sefer de strafor lazım oldu. Strafor alacağız. Bu sefer de korona çıktı ortaya.
Yapı marketleri kapandı. Hatta birçok yer kapandı. Üretim durdu. Haziran-Temmuz ayına kadar kaldı. Ağustos'ta da straforumu aldım. Ben internetten sipariş verebilir miydim? Verirdim ama bir tane şey için de vermek yerine hani gidip almak daha mantıklı geldiği için straforu da aldıktan sonra bana bir tembellik çöktü. Bir şeyden vazgeçince yapmak olmuyor. Yani zevk vermiyor. Tam Kasım ayında, yani tam 12 ay süren bir proje. Aslında üstüne dursanız bir haftada bitebilecek bir proje. Ama maalesef işte aksilikler oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Tam 12 ay süren bir projem oldu bu. Arkadaşlarımdan birkaçı da mesaj attılar. Ne zaman yapıyorsun? Yap artık diye. Bitti. Yaptım. Sonunda kurtuldum. Gerçekten çok hafifledim. Zaten kanalı da açma sebebim bu projeydi. İyi ki de açmışım bu kanalı. Birçok güzel insanla tanıştım burada. İnanın arkadaşlarınızın ne olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Çünkü bu kanalı açarken destek bekliyorsunuz ve herkes destek olmuyor. Birinci videomda çoğu insan destek oldu ama ikinci videomda ses seda çıkmadı. Bunların haricinde çok özel teşekkür etmek istediğim birkaç insan var. Gizli takipçilerim var benim. Onlar yorum yazmıyorlar. Gizliden takip ediyorlar. Sadece izliyorlar. Kim olduklarını bilmiyorum ama bayağı takip ediyorlar beni. Benim ilk videomdan beri bana destek olan Zora PUBG kanalının sahipleri, Tuğçe ile Yaşam kanalının sahibi Tuğçe ablama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Bana destek olmalarını sağlattırdı. Kimse kimsenin kanalını durduk yere reklamını yapmaz. Onları kanalını tanıtmaz. Ama o kadar içten güzellikle düşünüyor ki iyi ki tanımışım diyorum. Ayrıca Tuğçe ablamın sayesinde tanıdığım İki güzel kadından bahsetmek istiyorum. Birincisi benim gibi kendi yap projeleri üreten Sevgi Tekçakar. İkincisi işaret dili öğretmeni Serpil Avcı'ya çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sizler de iyi ki varsınız. Birkaç videomda gelip bana destek olanlara da çok teşekkür ediyorum. Ayrıca kanalıma sadece bir videoma gelip komşu oldum, destek oldum deyip bir sonraki videomda olmayan insanlara da teşekkür ediyorum. Sadece bir videomda destek olsanız da yine de sağ olun, var olun. Eleştiriye açık bir insanım. Eleştiri insanı gelişmesini sağlar. Ama hakareti kaldıramam. Hakaret içeren mesajları mümkün olduğunca siliyorum. Cevap dahi vermiyorum. Yani kısacası bir yıl boyunca çektiğim bütün videolarda destek olan, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Her videomda da söylediğim gibi fikir benden, tasarımı sizden. Şöminemizin yapımına geçelim.
beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla da paylaşmayı, destek olmak isterseniz de kanala abone olmayı, tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Yeni videolardan da haberdar olmak isterseniz zili çalabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Hoşça kalın.